Hei, hei, Siim siin. Teeme nüüd kõige raskemaid lahutustehted, mida üldse saab teha naturaalarvudega. Võtame kohe see kerge 931 miinus 845. Nii, ja alustame siis sellega, et vaatame, kas see arv on suurem kui see arv ja kas see arv on suurem kui see arv. Ja see arv on suurem kui see arv, sest siin see toimib, siin on halvasti või siin see ei ole õige ja siin ka ei ole. Ehk siis me teame, et me peame hakkama laenama, ehk siis kui me siit hakkame arvutama, siis me peame siit laenama ühe tüki, ehk siis meil ühe asemel tuleb 11 ja kuna siia tuleb nüüd kaks asemele, ja kaks on ikka väiksem kui 4, siis me peame siit ka veel laenama, ehk siis meil kahte ka ei ole, siis meil selle asemel on 12. Nüüd me saame võrrelda numbreid 11 ja 5, 11 on suurem kui 5, saame võrrelda 12 ja 4, 12 on suurem kui 4, ja siin 9 asemel on 8, ja siin on meil võrdne. Ehk siis nüüd me saame teha selle tavalise, põhimõtteliselt, väga lihtsalt kahekohalise arve saame oma vahel lahutada ja saame tulemuse kätte. Ja selleks on siis 11 miinus 5 on 6, 12 miinus 4 on 8 ja 8 miinus 8 on 0, seda siis ei kirjuta. Proovime veel. 333 miinus 288. Nii, üritame siis leida sellele ka vastust. Kõigelt võrdleme siis jälle arve, et teeme. Mulle meeldib ka teha oma laenamised enne ära, et siis ei pea hakkama üks aval kõiki neid asju tegema. Ehk siis kõigepealt laenan, siis ma olen laenaja mees ja siis pärast olen lahutaja mees ja siis pärast lahutan. Kõigepealt siis võrdlen arve, ehk siis võrdlen 3 ja 8, 8 on suurem, ehk siis ma pean laenama. Siit laenan ära, siin jääb 2 alles. Ja kolme asemel on 13, nii võrdleme siis 2 ja 8, pean jälle laenama, kuna 8 on suurem kui 2, siis, aga siis nüüd 2 tuleb maha ja 2 asemel tuleb 12, ja 12 on suurem kui 8, 13 on suurem kui 8, kolme asemel jääb alles 2. Nii, ja nüüd me saame ilusti lahendada selle ära lihtsalt, ehk siis on 13 miinus 8 on 5, 12 miinus 8 on 4 ja 2 miinus 2 on 0, me ei kirjuta sinna mitte midagi. Võtame järgmise kohe. 525 miinus, võtame 198. Nii, proovime samamoodi siis, alustame laenamisega. Nii, vaatame, kas see 5 on suurem kui 8, ei ole, kas 2 on suurem kui 9, ei ole. Ühesõnaga, siis meil tuleb siit laenata. Kõigepealt siis laename selle jaoks, siis 2 võtame maha, meil jääb alles 1 ja 15 asemel tuleb 15. Nii, samamoodi pidime laename selle teise punkti laenamine, siis siit laename ära. Läheb alles 4 ja kui me nüüd siia paneme, siis see tuleb, panen sellest kirjutanud, okei, me kirjutanud ilusti. Ehk siis ühe asemel jääb 11. Ja nüüd 11 on suurem kui 9, 15 on suurem kui 8 ja 4 on suurem kui 1 ja meil on kõik okei. Ja teeme siis selle lahutamise ära. 15 miinus 8 on 7, 11 miinus 9 on 2 ja 4 miinus 1 on 3 ja jälle on käes tulemus. Ma võin näidata ühte teist viisi ka, kuidas selle asja peale saab, kuidas seda saab ka samamoodi lahendada, mis ei ole väga palju erinev, aga siiski mingil määral. Ma mõtlen, et koolis õpetati siis niimoodi, et võtame arvu 444 ja lahutame sellest 297 näiteks.
koolis õpetad siis nii, et tuleb alustada kõigepealt siit, vaatame, kas see arv on suurem kui see, ei ole, siis järgult peame laenama. Ja laenasime siit ära, ehk siis siin on ainult kolm alles ja siin on 14, ehk siis me teeme selle arvutuse ära, 14 miinus 7 on 7. Ja me võrdleme seda järgmist arvu, kuna see on 4 miinus 1 punkt, see on siis see on 3 kokku, miinus 9, ja 3 miinus 9 on 9 on suurem, kui siis ei saa seda hästi teha. Ühesõnaga, me peame siit ka veel juurde laenama. Võtame siit, teeme veel laenamise punkti siia, see on põhimõtteliselt miinus 1, siis 4. Ehk siis siin oli meil 3, laenasime 10 juurde, on 13, miinus 9 on 4. Nii, aga siis nüüd siia alles on 4 miinus 1, ehk siis 3 ei alles, kui laenamine ära võtta, miinus 2 on 1. Ehk siis vastus on selline. Ehk siis vahe on selles, et siin nüüd tehakse laenamine, arvutus. Laenamine, arvutus. Arvutus. Et ma eelistan seda, et ma lihtsalt laenan ära, teen kõik laenamist ära ja siis teen kõik arvutused ära. No, katsetame veel mõne arvutusega. Teeme 800, teeme nüüd mingi suure arvu. 804, 81, selline suur arv. Ja võtame sellest maha siis 2512. See on siis aasta, 500 aasta pärast. Nii, ja hakkame tegema. Ma lihtsalt teen enda meetodil, mulle see meeldib rohkem. Kõigepealt tuleb võrrelda siis, kas see on suurem kui see ei ole, kas see on suurem on, kas ehk siis siin pidime laenama, kuna see oli väiksem kui see, siin me ei pea laenama veel, siin me peame ka laenama. Ehk siis nüüd 8 saab 7, 1 saab 11, 8 saab uuesti 7 ja 4 saab 14. Ja nüüd tegeleme arvutusega. 11 miinus 2 on 9, 7 miinus 1 on 6, 14 miinus 5 on 9 ja 7 miinus 2 on 5. Vot, saimegi niisugusest purakast ka jagu. Aga vaatame, proovime veel ühe ja siis lasen teil harjutada ka seda asja. Nii, võtame veel suurem numbri, 35004. Ja sellest lahutame ära 1005. Vaatame, mis nüüd sellest saab. Nii, alustame jälle laenamistest. Võrdleme suurusi siis. 4 on väiksem, kui siin me peame laenama, aga siit pole midagi laenata, siis me peame otsima siit abi, aga siin ka ei ole midagi laenata, siis me peame 5 abi otsima. Ja kui nüüd 5 laenab, ja mujal meil ei ole kuskil midagi laenata, ühesõnaga nüüd 5 laenab siia 10, aga nüüd kuna tema pidi ka laenama ühe edasi, siis siin jääb alles ainult 9, kuna 5 laenis 10 siia, aga tema laenas veel edasi ühe endast, ehk siis siia tuleb 10, aga kui ma pidin seda veel ühe korra edasi laenama, siis see 10 muutub 9 ja see 4 muutub 14. Ehk siis me saime hoopis arvu 35, ei, see on 4 jääb alles, mõtlen sellega maa siis ei sega, 4 jääb alles, 34,999, ja siis on veel 14 juures. Ja nüüd arvutame, võtame maha 1005 sellest. 14 miinus 5 on 9. 9 miinus 0 on 9. 9 miinus 0 on 9. Ja 4 miinus 1 on 3. Ja siis 3 tuleb lihtsalt alla. Ja saime sellisest suure arvu, et sa võid nüüd proovida kodus teha ise nüüd miljoni koha. Ma teen siia näite ka, et proovi kodus seda teha. 3, 2, 1,
ehk siis meil on siin 4 100 321 ja sellest proovime maha võtta 9 9 9 9. Nii.